Hola a todos, hola a todas, bienvenidos a mi canal y bienvenidos a un nuevo vídeo. Bueno, en este vídeo, como habéis visto por el título, os traigo ruleta de slime o roulette slime, o como ustedes le digáis. Y bueno, sé que este vídeo ya no está de moda, pero bueno, a mí es uno de mis temas favoritos de slime. Mis temas favoritos de slime son ruleta de slime y slime por telepatía. Y bueno, vi que en un vídeo me estuvisteis diciendo que se veía mal, por eso he puesto este foco, mirad. Está súper bien y así me veis mucho mejor. Bueno, sé también que siempre os estoy diciendo que voy a hacer el especial de los 100 suscriptores y al final nunca lo hago. Y he decidido que como ya somos 160 suscriptores, vamos a hacer el especial mejor para cuando lleguemos a los 200 suscriptores. Así que bueno, aquí tengo mi móvil para hacer la ruleta. Y sin más bla bla, vamos a comenzar. Y bueno, si os gusta esto de la ruleta, también hice la primera parte y pues esta es la segunda parte. Y en la primera parte hice la ruleta en un papel que la hice yo, pero esta vez la tenemos en el móvil, así que vamos a ponerla. Y bueno, yo tengo aquí ya todas las ruletas, mirad. Y he puesto el color, tipo de slime, tipo de color porque tenemos colores glitter, que los tengo aquí todos. A ver si los veis. Aquí, como estos, pues 5 más. Estrellas, cómo lo hago y el activador. Así que vamos a empezar con el color, pero bueno, antes vamos a echar la cola blanca que tengo aquí. Aquí tengo todos, pero lo que es todos los ingredientes. Lo voy a poner la cámara de modos que vea. De modo que veáis el slime. Y espero que el fondo que he puesto os guste, para que no se viera tan mal. Voy a acercar el foco. Ahí va. Bueno, vamos a poner primero la cola en el bowl. Se me ha olvidado coger... No, está aquí. Aquí tengo para mover. Ah, no. Tenemos que mirar tipo de slime. Porque... Primero que nada vamos a ver cómo hacemos el slime que diga, porque a lo mejor el slime lo hacemos aquí en la mesa. Así que vamos a poner el cómo. Aquí tengo la ruleta. Y vamos a darle a girar. A ver qué me toca. Y bueno, pues me ha tocado normal. A ver si veis, muy bien. Eso quiere decir que el slime pues lo vamos a hacer normal en el bowl como normal. Así que vamos a echar la cola. Ahí. He echado bastante cola para que el slime salga muy bien. Y ahora vamos a girar el tipo de color. Bueno, ahora ya vamos a echarle el color. Tipo de color. Hay un anuncio. Bueno, yo ahora ya voy a girar todas las ruletas juntas y voy a poner aquí todos los ingredientes y ya después hacemos el slime, ¿vale? Así que bueno, aquí tenemos los colores y vamos a girar. Yo no miro, ¿eh? ¿Te ha tocado, chicos? Yo elijo. Bueno, pues yo tengo que elegir. Y yo voy a elegir colores glitter, ¿vale? O sea, serían estos colores que tengo por aquí. A ver si los veis. Vale, todos estos que tengo por aquí. Así que bueno, lo dejo ahí. Y ahora vamos a poner el color, porque ya hemos puesto el tipo de color. Ahora toca el color que le vamos a echar. Que tenemos amarillo, naranja, yo elijo rosa, verde, sin color, morado, azul y ya está, ¿vale? Así que vamos a girar la ruleta. Ay, yo no quiero mirar. Tiempo. Vale, ya.
Chicos, os estaba diciendo que tiempo no he puesto. ¿What? Sin color, ¿en serio? Pues nada, chicos, hacer el slime sin color. Esto es lo más feo que va a salir en el mundo, pero bueno. Ahora las estrellas. Lo tenemos rosas, tú eliges, verde, colorines y ya está. Así que vamos a darle. Mirad, yo no quiero ver porque vamos, como me vuelva a tocar, no sé, quiero ver ya que me toca. Y han salido rosas y estas son las rositas, así que vamos a echarle las rositas. Las dejamos por aquí para echárselas después. Ahora vamos a poner el tipo de slime. Esto es una ruleta de slime, mirad, ¿veis? Está de slime. Ay, que me tocará, que me tocará. Yo no sé. Crunchy. Yo no quería el slime crunchy. Debo de admitir que no quería el slime crunchy. Quería el slime, pues, odor o fluffy. Pero bueno, habrá que echarle el slime crunchy. Vamos a echar los crunchy. Uy, es verdad, había que echárselo después. Bueno, no importa. Le he echado... Ay, es que no quería crunchy, sinceramente. Yo no quería echarle los crunchies. Le he quitado algunos porque yo no quería crunchy. Vale, y ya solo queda el activador. Es muy feo este slime. Así que bueno, vamos a darle este unicornio. Ay, a ver qué toca. Hay detergente y líquido de lentillas, ¿vale? Ay, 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 ¿qué habrá tocado? Lo estoy mirando. Detergente, vale, pone detergente, mira. Me he confundido. Bueno, pues habrá que echarle el detergente. Vamos a echarle las estrellitas. Bueno, vamos a mover ante el crunchy. Ay, yo no quería slime crunchy. Ay, bueno. Estrellitas. Lo bueno es que estas estrellitas destiñen. Entonces me va a teñir el slime. Bien. Ay, que se me va. Y bueno, es súper feo, mirad. O sea, se ve tipo los colores de las bolitas. Bueno, aunque se ha tocado bolitas, que con las bolitas pues le tiñe algo de color porque son de colores. Y le vamos a echar el detergente. Yo no sé ustedes, pero a mí, aunque le eche detergente, siempre me gusta echarle un poquito de bicarbonato porque se activa más rápido. Lo bueno es que el detergente tiñe un poquito, así que bueno, pues algo es algo. ¡Guau! Lo ha dejado un poco lila, qué bien, aunque ya no se ve blanco del todo. Mirad cómo ya está activándose. O sea, ha tocado un slime simple. Así que, bueno. Mirad. Me ha gustado cómo está quedando la textura. Vamos a echar solo un poquito más de detergente para terminar de amasar este slime. Como os he dicho, mirad, las estrellitas destiñen, no sé si lo estaréis viendo. Y lo bueno es que las estrellitas son rosas como se ha quedado el slime, así que pues me está encantando cómo está quedando. Y ahora ya solo falta amasar un poquito este slime y por último ya tendremos el slime con la ruleta. Mirad, se está quedando rosa por las estrellitas, qué bien, esto me encanta.
Vamos a amasar un poquito así, para que no esté pegajoso. Las bolitas se le están cayendo. Pues mejor, porque yo no quería bolitas, como os he dicho. Ya que se le estén cayendo, obviamente no es mi culpa, así que vamos a colocarlo en esta tabla para hacer así. Y me ha encantado, ha quedado súper bien. Mirad cómo suena. Y la verdad es que este vídeo me lo he pasado súper bien haciéndolo. Y bueno, si queréis la tercera parte, darle muchos likes, porque yo sinceramente sí quiero la tercera parte. Cruje súper bien, la verdad. Pero en la tercera parte, si nos tocan ingredientes que ya nos han salido en este vídeo, pues no se los podemos poner. Adoré cómo me quedó este slime. Vamos a poner la cámara que se me vea a mí. Y bueno, chicos, si a ti te ha gustado también este vídeo y te has divertido, aunque sea un poquito, dame un like para saber que te ha gustado. Y bueno, a mí me encanta, la verdad, me ha quedado súper bien, se estira un montón. Y bueno, lo único es que no quería bolitas. Bueno, ¿qué le vamos a hacer? Y tengo muchísimas ganas de hacer tercera parte. Así que si tú también quieres tercera parte, muchos likes. Ahora sí, hasta el próximo vídeo. Suscríbete, darle a like, comparte y comenta. Y nos vemos en el próximo vídeo.